Twenda ũlika nthĩnĩ wa syũki, kĩtĩonĩ syũki, sana syũki ya suo yĩna tei na yĩna woo. Yeah. Waĩthĩa katika such a situation, wĩna tei na ũkwĩw'a woo. Waĩthĩla vandũ va mũthemba ũsu. Na tei. Ila kwasya nũkwĩw'a mũyo na nũkwĩw'a woo. Ndakũlya kana waĩthĩla. Nĩngwĩw'a mũyo. Ũkasukangie. By the way, na thinking such kind of, ndiye sina kuelezea. Awana nguweza. Ndikava utwambe songa na mbele. Yeah. So, yĩna side isu syĩlĩ, yĩna woo na yĩna tei. Nĩ sawa ĩndĩ. So, easya atĩ, Mercy na Sano Ndelesi nĩthũkũmaa vaasa na mũsyĩ nĩ nza wa Kenya. Mũtumĩa wakwa wa myaka 12 nĩwe natiie asyaĩĩsye syana sitũ Kenya. Na nĩnĩnamanyie kana nĩwĩthĩĩte aikoma na kelĩtu kaitũ ka mbee. Myaka ĩsu yonthe twekala, aĩ o na matavila asu ma aka, ĩndĩ ndyaaona kana ngĩsilya kana sua ũmwe no ethe na wendi na mwana wake, nthakame yake kũsyaa. Kana kanesie kũsukĩĩsya beshte wakwa nĩmũkũnĩaa simũ na video mũthenya nĩ kana andwaĩe none syana syakwa. Na kambĩa ĩthe akeie yĩla keweta akakamina sua ũsu. Mercy na Sano nĩendaa mũndetheesye nĩmanye nĩambĩĩsya va, na makosa makwa nĩ maũ, ndetheesyei ũndũ ngwĩka. Ũũ nĩ madam, eh? Na nũndũ wa mathĩna Sano ma mbesa, auma kũu athi ũthũkũma, na nĩwonete aingĩ ma ethukĩĩsya maitũ vaa mathũkũmaa nza wa Kenya, eh? Yeah, either ka Saudia, Qatar, Yes. US, Ukraine. Na yu atia syana syĩ ũsũvĩonĩ wa ĩthe. Na Sano suo ona kethĩa no your person, your wife, ũkũthi vaasa. Aũtiĩte na syana isu syenyu ew'a syĩ safe. True or false? Trust. Either akũnenga trust. Yes. Na ya kana ũũ nĩ ĩthe wa syana ii sitũ. Yes. Which means nĩ vaasa na ena syo. Si in safe hands. Si ũsũ. Yu onaku ũkathi na ũkaitia mokonĩ make. Onaku wĩthĩa wĩ vala wĩ, ũyĩwa wĩ safe. Nũndũ syana syĩ na inya. So now this woman, we akwatie greener pasture, na athi kũu, atia syana na ĩthe. Na a make sure syana isu syĩ sawasawa. Mbesa nũkũtũma shopping, kĩla kĩndũ kyonthe kĩ sawa na syana. Na ew'a e mwĩanĩe nũndũ syĩ ũsũvĩonĩ wa kyaũ? Wa the dad. Kana kaa nĩ kake kũsyaa. Ti ĩla ũtonya kwasya kokie na inya kuma nza, atĩ wasya ti nthakame yayo, ona kokĩte na inya kuma nza. Ĩyo guarantee. The fact that nũendaa na inya, ndũtonya ina kyaũ. Ĩyo guarantee wĩsomana kĩmwĩĩ na mwĩĩtu waku ona kethwa okie na inya. Yes. It doesn't guarantee. Ũkuvĩ nĩndaa ũsisitiza vava ĩ, nĩ nthakame yake kũsyaa, nĩ kana kake. Na Sano syũki ĩla nĩthĩie na mina ũyona, nĩyo ngwĩkũlasya, madam ũũ nĩwĩsĩ we e vala wĩ ena a lot of stress. Nũndũ nũkwĩ blame we ta mũno, nũndũ kũlya makosa makwa meva. Maybe atonya kwĩthĩa ayona, ĩla natiie syana, syana ii thĩna nũndũ wa kwĩthĩa nĩnaendie vaasa. Nũndũ nana yu kwambĩĩa kwĩ blame, keka ndiathi, mwana wakwa ndavukwa nĩ ĩthe. Onekana no vo wethe, ona mwĩĩtu wa nyũmba. Acha nĩ stress ĩla nĩsĩ mwĩĩtu, madam ũsu e nza ũtonya kwĩthĩa enayo nĩ ya mũtumĩa wakwa e ũtwa kyaũ, mwĩĩtu wa nyũmba yu ta kĩveti. Ũvandenĩ wa syana, e sawa vyũ kana syana syĩ kyaũ? Syĩ safe. Safe, yeah. Ndiamanya nĩkyo kĩla kĩkwataa aũme. Na ve wathi winiwe nĩ Yashoto. Aũme twanangawa nĩ itomo. Lakini kwa kwatwa nĩ itomo sana vala ve kana ka. Yo nĩ kyaũ mũndũũme wonaa vala ve mwĩĩtu wake wa kũsyaa? Aũme ala matwĩthukĩĩsye nĩkwata makũlyo asu monthe nĩmende na mũvikĩa. Nĩ kyaũ kĩla mũndũũme wonaa kwa mwĩĩtu wake wa kũsyaa? Yu ekwĩta daddy kana ekwĩta darling? You know. Na kaa nĩ kana kanini sana, kati kana, etha ningĩ matwaanĩte vandũ va myaka 12. Kaa nĩ kana kanini. Mwana ũsu ena around 10, 11 years. Ithi mũno. Yeah. Ithi mũno. Nĩsĩ twana nĩ myaka ĩmatwaanĩte, nũndũ na ndawetete va kana kake na myaka ĩana ata. But yu ona kwa To us, kevĩtũkĩte 12. Yes. So yu akũlĩtye ambĩlĩlye va? Na nyone ĩkũlyo yakwa nĩ atĩ, aka maingĩ witũ, Ana ikana novo waka. We no wĩtunza. Yĩsilye ya. Yani, sana ĩla mbendwa, ndĩ ũndũ wa mbai wonete your cousin, ona ũtwĩka andũ masya cousin ũndũ ũngĩ. Ĩla ndĩ ũndũ wĩw'a. Kisa no mbio tumetheka mathikoni. Ati kwenda kai, this is a serious case. Ĩla vai ũndũ sana wĩw'aa wona your sister, tiwo? Yes. Kabisa ndĩ ũndũ wĩw'aa. Exactly. Nĩwaĩlĩte wĩw'a ũndũ wona mwana waku. Tena nĩ nthakame yaku. Hata kama kona figa inakaaje, ona ĩla mũndũ ũsu aile sua. Yeah. Ane sio the wĩ mũoe kana wĩ mwĩte sana. Nĩsĩ ve kĩndũ kĩtumawa nĩ andũ ati nyw'ai kĩw'ũ kuma kĩthimanĩ ĩ kyenyu. Kĩthimanĩ kĩla wĩnzĩte. Kĩthima wĩnzĩte, in short, kĩveti. Nĩ kĩveti kyaku. You see? So, ndio nũndũ mũndũũme ũtonya kwĩtha aimelelya mata mwĩĩtu wake. Really? Kũsyaa, kũsyaa. Sana, lilikana nĩnasya nĩ kũsyaa, ti aĩ, okie na inya. Onekana nĩ ũvoo ũsu ati ati. Sana nĩ kwĩo nũndũ ĩ, kana kaketha kokĩte na inya yake yu. Mũndũũme nĩ kwĩlinja kĩu. Mũndũũme nĩ kwĩlinja vau. Lakini, ĩndĩ nzakame yake ũ mwene, mwene, mwene. Your blood. Imagine. So, yu madam ũno bado e nza, ona ndanesa ũka. Na aũme kĩina mbone. Na ndanesa ũkũlya mũũme. Remember, kana kaa nĩkathreateniwe nĩ ĩthe. Akea ĩla wĩweta, ngaũmina kyaũ mũthenya ũsu. So yu e nza achanganyĩkĩte vate. Masi. Vai kĩndũ nye nĩnĩtetea rights sya mwana. Nũndũ na ngewa ya divorce ndimyendete nũndũ wĩthaa mwĩtesa kana. Mwĩsumbũa syana, ĩĩ. Mwĩtesa kana. Ĩthe no mamina divorce ũla ũmea nĩ mwana. Mwana. Innocently. Na nũndũ kakana kaa yu ĩthe ekoma nako na threats. Kũu ti keanĩe. Na wona kaisovikie vandũ va kũtavya best wa nyinya, tiki, nĩvavikie vandũ ikesendea, vaa nĩngũmĩwe nĩ dad. Nĩkekũũmĩa. Nĩngũmĩwe nĩ dad. So I think, eka tũtie mwĩthukĩĩsya atavye. Yu atonya kũ advise kĩveti kĩĩ na mũsee ũũ ata at the same time. Nũndũ mbee akũlĩtye, nyie nĩnĩsĩ kwĩ mĩao sana, eh? Na o nĩsĩ kwĩ mĩao, thĩna wakwa na silikalĩ yitũ vala yavikie sana. Nĩsũa nesa ki, sana wĩsĩkĩe kana nĩwe wendaa na mwĩĩtu waku na pondiche. Kwakwatwe nĩ mũtheu. Twĩtwaa livoti ĩno mbee, na vena all the evidence, sana twĩmwona ũũnĩ. Yeah. Kwanza etembee free. Kana yĩu ĩ, ndimũkasetwa kĩ kĩ family, ĩ. I remember ve kesi ĩngĩ yaĩ ya vaa Masako. Ya kamwĩĩtu kavukaw'a nĩ ango wako. Na ĩla kesi ĩsu yaendie mbee, wethĩa ĩthe ya mwana asukumĩte kesi ĩsu na ĩtũngwa mũseme makasettle kĩ kyaũ, kĩ family. Na ĩsu ũkasaniwa, vave kana kavuche. Vave kana kanangĩtwe future. Yo ĩ sheria twaseũvasya syake. Ketha iũtũmĩka. One thing, mũsee, weka nĩ mwĩtũ yu mũsee wele kwĩtha yu wĩ kotini. Because this is incest. Kũmanyana na mwĩĩtu waku kĩ-mwĩĩ. Imagine. Yo, ona, imagine sana, zino mwenye nĩkyona ngita kote. Alianza hata aje. Ona ĩla ndaĩa aibu, na nĩyo singi sana ũndũ anjasya. Ona kala kamwĩĩtu kaku. Kamwĩĩtu kaku andũ aila ũkakĩka. Akanamba kũtavya kĩndũ kĩmwe. Nũndũ saa ingĩ wĩthĩa wakwatie mũtumĩa mũzũnzũla, for lack of a better word. Yeah. No mũzũnzũla wa mũndũ. Yani, imagine, suo wakĩka kala kamwĩĩtu kaku kambĩa ũkadimae. Na kamwĩĩtu ko ndũkwona oketha ũka na dad. Yeah. So kayũkina vala kekwendaa. Kayũkwata kĩng'ee, nũndũ naketha ũka na ĩthe. Innocently. Na kũyambĩa ũtamũka na this is your daughter. Andũ mombĩtwe tofauti sana. Nĩsinaona ĩ, ona nyũmba. Mwĩĩtu wa wĩa. Ayĩka anything. Aile kwĩtha eyovete leso. Mũndũme no ũla ũmũtyotie wĩsĩ nĩkĩ? I know. Eh? Sana ene. Sio natikalene mũno. Ĩsĩ ndũkana wa. Ĩsĩ wa lopita. Tũthi vau mbee. Next. Ehe. So yu mwana waku. But then how do you relate with your daughter? Na nĩwĩsĩ yu syana sya asili tũthĩaa syĩ vakuvĩ mũno na aithe moo. Yes. How do you relate with your daughter? Nũndũ kĩndũ kya mbee. Nũndũ nĩnona ingĩ ta ichangĩwa nĩ that ka relationship. Yeah. Kwanza yu ũngĩ anasya. Yani zindila sana nona ava. Tho syuki ĩngĩ ya nĩkwa tũkaĩ handle over. You, in this case, kĩveti kyokie na kamwĩtu. Kyokie na kana ka yu kambe ka first born. Atũĩ kwa kũve na mwana. Na yu anateta ayasya ĩthe, iti mũũme. Anengete attention mbingĩ kamwĩtu ka. Anasya amba konela kanekie class 8, kamina nũndũ kanamine no the birthday yako i that month. Kananengiwe 10,000 nĩ ĩthe. Sya ũ celebrate now the birthday. Na yu anasya relationship between yu kamwĩtu ka na ũmũũme, you know, yani, oh, ithe, tumwĩtwa ithe. Yeah, tumwĩtwa ithe. Yani, nũkwona ĩte a kawaida thing. Nũndũ wonake wenda newe 10,000 nĩ mũũme. Na iwe mũũme. Lakini nũkũ afford kũnenga kyaũ? Kelĩtu. Na kelĩtu kala kaniwe nĩ inyake ĩ. Ngania, ndote mbesa ino nguie wĩ ũkondo ũngĩ wĩ vata. Amwe nitaenda kuambia daddy unataka kuchukua pesa yangu. No kwĩ ũnĩ mwenyu. Imagine. Ĩndĩ kwa sio twambe kũhandle ya sio. It's a story for another day. Relationship between mwĩĩtu nethe. Nethe. Yaile kwĩthĩa yĩlĩ ata? Nĩchangia. Nĩchangia tabia sya mũthemba. Nĩwĩsĩ ona kelĩtu no kwakwa kũmea kitandani kwaku kaenda koma nako. Nĩ ndwĩthukĩĩsye. Pe mũsengũ ana kũu kwitũ. Wakuaa mwĩĩtu wake. No mwĩĩtu na kĩsululu, kĩsululu. No mwĩĩtu wake aimũkumbatia. Isu tio elewe kĩtũũkia ũvalũka. Aiye, na nĩngĩ kona mina. Ye twambĩsya athiani ũyu mwana ũngĩ wa ngua na boda kuma tauni. Aimbie, "Wacha kushika boda nyuma, nishikilie hapa mbele." Metha na Nikumbatie vizuri. Metha na vizu. Ndwĩthukĩĩsye, nĩsyesie kũchangia. At long last. Nũndũ wa ũndũ wamũkwata. Yeah. You know, na yu ĩthewa akwatĩte kĩsululu asosete, imagine ũndũ ũkwetwe mwĩĩtu wake. Yes. Nona? Na mambĩa nĩisi na mwĩĩtu wake e class 7. Ngai wa atĩ. So, ya, sio the latter. A true story. Yes, sio the latter. A true story. Yes, sio the latter. Kyamanyĩkana nĩ inya. Iye inya ĩla wambĩsye ũmanya ĩndĩ. Nĩwe involve andũ ma mũsyĩ. Both sides. We, wĩthukĩĩsye twenda kwamba ũneenania. Nĩ kana twamba ũtweleza. Ndio nĩtwĩsĩ kwĩ mĩao, eh? Lakini yo Kenya yitũ nĩ ya kũaminika. Ala makwatwa mĩsũnzũ na mavukĩtye syana syoo. Kwĩ action yaaĩsa kwoswa ya kũtuma ala angĩ maekana na mĩtuo ya mũthemba ta Na ngewa ĩno atĩ ekai tũtatue kĩndũ kĩ kĩ mũsyĩ. Nye You don't buy it. Ndimĩentertainia. Nzoka Mũthũmbĩnĩ asya atĩ, kyambe ndavĩsya madam ũsu makosa. Aleitha atiie syana. Na asyai ma mũũme kana make, nũndũ aũme maitonya kũea syana. Alafu tavya madam ũsu umane na kazee ũsu pyũ, na mwisho nĩnaũkũmĩa kazee ũsu kũtilwa.